Mwancho murigereria naende nakwariganirie ase getaseni geito getaseni kia maskani mbia mono mwensi bari mugenderete kombe komoyo evideo nere nakorete igoro abantu bang'akire chisimi sana na abande gontumira chi SMS gontebinga mang'ana gukwana na maya naende tiga tugendere gosemania into bune gesaku kyomugusi onye gokorigereria video yiga naende tura subscribe ase channel yetu ya maskani nagosabire ng'a onyare go subscribe kibatero nkera abunsabu ase simu yao gosase computer ense mabu kirikire subscribe kibatabo erinde erio onyare konyora chi video chane echo nkobeka kira rituko na tunyare gosemania ande onye kubwate amarorao kwani konde obosemi bwao gosotegete tukwanere gento gete nabo okorikansabu ask comment erinde erio gingo chietera na linkonyora na inwe mukwana mo na inche eyemo ase eyemo ene channel twaroseti tugukwana ekegusigio kakeri keime erinde erio tukwanira mang'ana ito intubone gesaku kyomugusi are ne channel chinde tobwate chigeswahili ne chigesongo niko twarabiyanga tuchakiye kigusi eri tukwanira mang'ana tutungeti intubone gesaku mang'ana naragokoreka mari binyora mange ayiya yande tutari konyara wikera lakini kikiagirire channel yeraiga erinde erio tuyakwanire maritane nguru Rogers Kakasungura nagosabire tobwata na mona inche etageti tobwate no gutwara subscribers yeri bweyemo waigo gendera kurigereria nande gokonyora ng'eng'ane yene yagukunire buya naende noganetio omusani oye tegerere nabo kumutumire link gwetera WhatsApp gose Facebook erinde nere anyare koyetegerera Kakasungura enseje buna toreiga kero omonto gabwate okonyara kwaye kebese na bokemeremo naende enseyo manyete abantu abange mbari konyara gukwana eniberi bakonyora kurwa ase ide biasara byabo gose ase emesara yabo bakonyora obisi mondo tayora atere nagotebi ng'ancho musara nka obisi ne chiri bukumi bono kwanyora ng'a buna toreiga ntubwata abasani bunora aburigeretie video yega no bwata abasani abatari mang'anonsi bakogotebia ayabo ayara yaime mono neba kumanyite omusani oyo amang'ana narata agotebi gose omonto naro okorigereria kwa moadmire gose kwa motonera nabo kondigereria Kakasungura buna embegete gotie engiya buya iga neyange eye buya kwarora ng'a bamura na inche nare konyora akagoti kari mbeke nabo kare kombwenera lakini tokomanya ng'a kaka akagoti aka naki akorete ng'a yaetete mpaka gakanyora ntagete gokwanera nene ekegori egekeke bono kigokina bono noe nabagaka montegerete gose nabang'ina kwanyora gose na omong'ina aria ekenyoro omusani ogo gachiete akagora ebikombe chidasani 3 lakini tomanyeti ng'aki ng'a yarusitie ebesa eye mpaka egachigoikera akagora ebikombe gose kwanyora omonto agorete thermos engiya bwa enyomba tomanyeti ng'a yarusitie akabesa aka akagenda akagora thermos gose kwanyora nyare bachiete akarosi etuki engiya abasubati buna moganchete chituki kwanyora ng'a igarositie etuki engiya lakini tokomanya ebesa eye igaetwe ebesa eye nki akorete baka akaenyora akaroseria etuki gose abasacha buna tokare kwanyora nyare begakorundia egari engiya tokomanya ng'a chibesa echi agorete egari ng'ai chiaruete gose kwanyora agakogenda chihoteri chingiya tokomanya ng'a hoteri echi akogenda ng'a yakorusia chibesa echi agotumeka gose kwanyora musani ogachiete akagora akaremo tokomanya chibesa ng'a yarusete kero omonto buna toreiga ntomanyete amagima ao abanto mbare baiboire sobo bakanyora ase arosetie amari ase omobwekano abanto mbare baiboire sobo bakanyora ng'a maybe igaro omokogoti bamura bamwabo barikirwe chigasi bonere tabwati besa agokorera gento egasi yaye nokona gochitarera nakona kogora chisimi chingiya bono aye seino ore omotangi gore omosani bwa omokogoti oyo kwanyora ng'a aye ekero ore omotangi seino bamura bamino naye bategemete obaire esukuru abaibori bao naye bategemete kere egento nasore kwanyora ng'a chibesa nchire kwagachete ochigokorera emeremo gose kero kende nogochia goakana gose na efees ochigachete kabisa ng'echichiro cho kende nakebe efees yaro nimbwate
Asenge njo kwagenda kwanyora Nyarebe ugurire gentekia nayo gwataka koba munere. Kwagenda kwarusia kabese karibu eliserete kwagenda kwagura. Ekerenga kiri yo gutumeka ebese eri ikire kwanyora tubwati waso aseme cyane. Ebinte byakorekanira mono asaba sayina kiyeko gira abande twaso ase birengere by'ikibese ekigera tugutumeka kibese bobe gutaka kogokya basani wese gutaka koba buna Nyarebe igango tebiga ekeroro cyo muntu abegete yange ngiya keroro cyo muntu akogendi gari keroro cyo muntu agurite ebinte bya ekeroro cyo muntu agutara obugimo buya ekeroro cyo muntu amenye tubugimo bw'erigori tiga kuminyokera obugima ngote getomo bwekane asenge cyo to komanya obugimo bonga kyabo menyete aya kabese karibu eliserete goka omanyete ngakana kungwa kana rent at the end of the month omutenyi goko era kabese kana kungwa kana rent lakini asenge ncho tegetomo bwekane akabese kari kwarusia asenge njo musani wachieta kanywa soda ngia achieta kanywa maru yerigori achieta kagore yanga yerigori na aje bono gwatakanga bono otagete gutiemana nere kwagenda kwarusia kabese kwirisirete gache kogokonya kwagenda kwagura gonsi chianga kwagura gonsi amaru kwagura gonsi esimi asenge njo tegetomo kana Nyarebe waso aseme chando waso ase birengererio byekibese kwange go blame abantu kwange gosaberera kwange gotebense konerete kwange goteba bante bakonerete lakini naye bweka kwebegeta aseme chando asenge njo tagete sabu yao ebirengere byao no gotaka kubwekana Nyarebe buna kwa muro cyago tarepa ekeregi ya chandra abantu abange otage tomenyo bugima bwa Nyarebe okay mbuya wa admire it's good to admire naende asenge njo tu are wa admire na kikerete tura ekero wa admire ngotage tobe buna Nyarebe mobori ngaki Nyarebe ndo chengwa chieto kagache nyombe ngia na injiri ntegete kwa gachanga kingokora ago tebi steps yo aba bande mbari gokwana lakini rende omuntu omuyara bagotenga yaya yendo koreiga abantu mbari bagokobisa bono eseye twasoira se competition nengiere asogwikirania ebinto getasobogema onye tari competition kangonto menye tibu naturi onye tari competition ngana inche ntegete menya buna Nyarebe kangontori asitori lakini ekerogenderete gotaka komenya buna Nyarebe inyoranga Nyarebe oyitari yaye inyoranga Nyarebe oyo enchera kogenda onyore nibo ya etari erokonyora timobwati buna bono anye gakori omusara eri 40 aje gokorie omusara eri 20 orochanye kamenyete nyomba yeri 15 gaki oroche no chomo ikeri onye yani gotenga nanjite kete komenya nyomba bune ya Nyarebe nanjite kete kana nko bai nyomba nyanchwa mate nowadays nyanchwa nero nere nene busonga buna bagoteba is one of the biggest places asanto bamenyete bono wate banga na inche asenge njo musani wamenyete gosene 3 bedroom ayo menyeta ka single room na kamusara kawo gechiri 20 era amenyete 3 bedroom no musara yo bweri 60 bona asenge njaro musani o pressure yago soyo bugima wachaka gutwara ibirengeri turi kurara tubwati toro aseki asenge njo tegete kwe chanda ochikomenye nyomba otari konyara gwikira rigori abantu maromanyete abwate stress tari stress yende amenyete stressinga ategeta address buna Nyarebe gakorege koroto ngamusani yo urige koroto mubwiro tware birengerio okoro musani ogore simingia iyo tabwati watware stress okora Nyarebe ogorire gosoro sirusine tukengi yo tabwati watware stress yani gotaya ndo ngomate yani mbate birengerio yani mbate birengere byaki egento kiko chandete na singe njo bwate ndamwamu otegeta kwa buna Nyarebe enseye abasaha bange nturi kogendere kiagero twatumikire kibese asoko minyokania obugimobo yani turi mbero onyo uri ogore gari limousine onyo uri ogore Mercedes nayo otegete kokorabo onyo uri onyo magosino musubati o nayo otegete bo onye gakonywa maruchi chichuba Hennessy chichuba kianda ayo otegete onyo 10 no musaro kuri more nganiti ebiasara bwati tubwati kibesa konyora to gwikira yani twasoira se competition ni gutubeka aseme chando
ngakiyare koba buya basaye baminto tomenye na maskani manye kerengo kyo bugima tekominyo kerengo tabwati menye levu yao onyine sukumaye kariko getenga mambire nchango nyorande gintu gete onyina kayanga kao kamitumba kamite buya gakire basi kugene tenga mambi na inchi nyasaye ngondusi arabwo na inchembe buna nyarebe ekere kwa binyorire abantu muramenye tubuguma bwe plastic omonte sibeti bosonga igarabete se lakini nyomba amenyete ne nyombe bwate chinda no ene sabuni tari kwagura no yani abantu bamenye tubuguma bonene bosonga abantu bamenye tubuguma bonene Facebook abantu bamenye tubuguma bonene Instagram lakini mosani momera ne one on one omanye obugima bwate in real abantu twatore pressure morwaire asinge njobono to kuigora Facebook ga yani Facebook ya toira loro pressure kuigora Facebook wanyora mosari wamenye to bugumagete bakukuminga nyasaye bono mura tebono naragerete chisokoro chiandarete bobe tata garagerete we nanda ndo mali banjite ko posi asigari chia banda wakwe bicho te banga God is good ahebona kwa bwanga ne gari achietaka gora kumbe ne yabanda anyorete parking akege kagakwe bicha honera gutarira nera gutarira Facebook ga punchline tikamba te bigama ngana yomaelio abantu baminto ndonsi asore tikakomenya obuguma botari obuao Facebook abantu bamenye to obuguma fake Instagram abantu bamenye to obuguma fake tika pressure senge njokoro je musani wakire ebicha ni apartment ye nene kabisa kumbe ne yo musani ajiete gose yo monto ndajieta keke kapara gakwibicha bwango abantu bande bugata pressure keke kworo jinyarebe aya keke tase gari ene tu kumbe ne gari ajieta kanyore parking ya gakwibicha bono ya koire stress ga oteke tukutumike bibese wa save for 2 years 5 years obutumike biyonsi naye komoikera lakini tomanyeti asa kurusi bese omuntu akuri umuzaro 50,000 ayo kuri umuzaro bweri 10 oteke tomenye nyomba amenyete wete pressure kwa rwarire busa okunchiko nini chechi stress oteke towe kanenya lebe ngakiyare buyabo gusiba minto aye menyobu mabuha buri nyasa ko ere gukona gusabanga mambi na injengo chenchinde abasaye tuitire asenge njutege tobugi magete obu tutari konyara wikira abasubati tuachire kuri yaba mbabas asenge njutege tome nyobugi ma wenyaruka ya nyarebe tato mwabare gavana seino mokorare nyomba yo banyansi lakini bona asenge njoko mora Facebook na ndaro musani o bona nayo tege tebwe betereri nayo menyobu mabona buri amenyete ngakiyare buya tuchenchi haje menyobu mabuwa onye nesuma ya otakuna buya kokona sabanya saya mambi nkoboka onye mitumba ka okamite kokona sabanya sanga mambi mboki onye nakakoro tukao kaliya gachante bekakirangi buya lakini asa yonse karoko yakora koromokia asenge njobu mabwenseje ebate kitabantu bago kori mirimo tego twara stressing na rebe bono ngamusani okobwire embia lakini ndi competition ningi ya sande lakini onye to wikera tige stress abasaye tuesungire asenge tutake tobo kimatutanya rego ikera abantu tuwatamire kuri esi nyuomo asenge njo tutake tobo gima our partners batanyare guikira yani enyuomo ya utake tebe bune yanarebe anje bako genda gutara chi hotel gweta bako no wakujibya swimming pool na ena botake tomenya bo asenge njo mutari guikira bono watamire nga musachi utino chibuna kongira musachi utari hard working musachi utitima tiko senga kiare nini nayo sarige tomo tu otabuga tia kiri otari ko koromokia nayo menya buna abande sawa seni tutwara maskani amanene ekarta manya tasubugumo mbia mono asokondigere